Morning teenager ake mwaswera bwanji. Ndi nkhani ya lero ikutitengera ku India, ku Mumbai. Ndimudziwa kuti Mumbai poyamba imatchedwa Bombay, koma ani akadziko anasintha dzina mu 1995 patabwera chipani cha nyuwani chifukwa chonena kuti samafuna mayina ochokera kwa azungu, ndi inachoka ku Bombay kusanduka Mumbai. Ndi nkhani yathu ikutitengera mu chaka cha 2021. Ndi ngati muli ndi chakumwa tagwirani chakumwacho kukuzizira kunjaku, ngatinso pali chodyera tenticheze. 26 July 2021 anthu anali akusambira pa beach pena pake Mumbai. Akusambira pamene paja anthu akusangalala, anangodabwa madzi mafunde akankhira pa mtunda suitcase. Suitcase yo imaoneka yodabwisa, imaoneka ngati yodzaza. Nde anthu amayang'ana suitcase ija, koma chifukwa chonoti zinali nkhani zoti zinzoti anamvapo ziwembu zochitika anthu kutsekeredwa mu suitcase chani, anthu anayimba foni ku polisi asanatsegule suitcase ija. Apolisi anabwera anatsegula suitcase ija, anapeza kuti munali thupi la munthu. Thupilo linali lopanda mutu. Anayang'anayang'ana malo onsewo, anapanga sechi sanapeze mutu. Anangotenga kupita nawo ku mochale. Kumochale kuja anajambula thupi lija, nkutenganso masampo ena a thupilo kusunga kunena kuti mwina pakapezeka munthu. Anayang'anayang'ana anatulusa m'manyuzi zovala zomwe munthu uja anavala, komanso atamuonetsetsa atampanga examine anapeza kuti anali munthu wamkazi. Komanso m'manja mwake munali mojambula hena zomwe anthu ena amajambula makamaka mchikhulupiriro cha Chisilamu. Nde anapezeka kuti anadziwa kuti munthu anali wa Chisilamu koma samadziwa kuti ndi ndani chifukwa choti analibe mutu. Zinali m'manyuzi chani kuti amene angadziwe kapena amene akusowa munthu mzimayi amaganiza kuti akuyambira kukhala kuti akuzokhala kuti kuyamba zaka 25 kufika zaka 35. Thupi analipeza la munthu koma palibe amene anabwera kuzanena kuti ife kapena tikumudziwa kapena kuti pasowa munthu pena pake, panalibe uthenga wina losotero. Nde sakanangosunga thupi lija mpaka kalekale anakayika thupi lija m'manda, koma anadatenga masampo a DNA. Nde basa anakhala ngati anangozisiyana kuti palibe chimene angachite, sanapezenso mutu pena paliponse. Mu August 2022 kunatulukira bambo wina dzina lake Javid, achikulire ndithu, kuzanena kuti ineyo ndikufuna kuchita ripoti kusowa kwa munthuyo I think anasowa chaka chatha. Nda polisi anafunsa kuti munthu wake ndani. Nda ananena kuti msuwani wanga kapena titi nisi wanga anasowa chaka chatha. Takhala tikufunafuna kuyesera kuti timpeze koma sitikumpeza. Takhala tikusakasaka kunena kuti mamuna wake atithandize koma sakundithandiza anthu ake mtundu wawo wonse ukupanga zinthu zodabwitsa. Nde ndaona kuti kuli bwino nzanene kutiko ku polisi. Apolisi ati nde munthu anasowa chaka chatha patha miyezi 14, inu yothayo seso mmanena bwanji. Anena kuti chifukwa chonoti sitimadziwa chenicheni chikuchitika, timati tikati timuchire rich nisi wathuyo mamuna wake amangodula foni. Komanso mu 2021 mo zimakanika chifukwa chonoti na nthawi ya lockdown ya covid ndi anthu samaloledwa kuyenda, ndi kuti sitimatha kupitako. Nthawi yomwe anatsegula kuti anthu akuzoyamba kuyenda, tinapita kunyumba kwake tinapeza kunena kuti anthu anasamuka kulibe kwa aliyense. Ndi takhala tikuzungulira mpaka na anthu ena anatiuza kunena kuti iya takayang'aneni kwangati anasamukira kwakuti. Ndi tinalowera mbali yomwe anataniyo anasamukira, anatiuza kuti ndi pafupi ndi mpingo wina wake. Titayang'ana tinakapezadi, takapeza umeneko tikufunsa kunena kuti nisi wathu ali kuti, akutiuza kunena kuti anathawa. Mamuna wake amene anayankha kuti anathawa, kuti mutanthauza kuti anathawa chifukwa chonena kuti anapeza kuti nisi wakeyo mwana wake anali konko. Ati ndi anathawa anasiya mwana, akuti anapeza chibwezi anangosiya kalata iyi kunena kuti sindikufunaniso ndikukakwatiwa ndi mamuna wina, anathawa. Zinathera pompo. Anawerengadi kalata yolemba kuti ndakuchokerani sindikufunaniso ndapeza mamuna. Ndi ankolo ake ananena kuti ndi akathawe mamuna wake ndi adaneta abale ake ayeyo oti anamulera. Pameneno ankolo ake ananyamuka kuti nkhaniyo sanayikhulupirire, sinamveke bwino, komanso amachita ignore kwa chaka chathunthu. Bwanji sana wauze pa nthawiyo kunena kuti munthu anathawa anasiya mwana wake. Mpamene ankolo aja ananyamuka kukanena ku polisi. Apolisi ndikutsegula kesi kunena kuti actually palidi munthu amene anapezeka ndi thupi lokha kupanda mutu. Munthuyo ndi wamkazi. Ndi mwina tiyambe kufufuza kuchokera patipo pamenepo ngati munthuyo angakhale kuti ndi ameneyo.
uyu ndi Sania Saiki. Mu chaka cha 2021 anaindi zaka 25. Sania anali mwana wa masiye, makolo ake anamwalira ali mwana. Ndi amamulera ndi ankolo ake a Javid ndi akazawo. Anamulera kuyambira ali mwana kufikira atakula. Ndi mu 2017 ankolo ake anampezera mamuna nkumpangira arrange kunena kuti akwatirane naye chifukwa cha mchikhalidwe chawo anthu amapezeredwa amuna ndi makolo awo kapena azibale awo akuluakulu a mtundu mwawo amapanga arrange uyu ndi uyu akwatirana. Ndi anampezera mamuna ake dzina ake Asif Shaik. Asif uja zinali ngati zabwinobwino anapanga naye ukwati. Ndi atapanga ukwati ananyamuka amakakhala ku Mumbai kwa banja la kwa Asifiu. Asif amagwira ntchito ku shipping company ndi masiku ena amatha kupita pomwe akagwira ntchito ku Saudi Arabia kuchoka ku India kuja amamusiya mkazi wakeyo ndi amayi ake ndi azibale ake. Ndinene kuti mmene anakwatira amakakhala ku chikamwini ku mtundu wa kwawo kwa Asif. Ndi amakhala ndi amayi ake Asif, brother wake wa Asif, mkazi wake wa Asif ndi abambo ake Asif. Ndi amakhala kumene kuja mu 2019 anabereka mwana wake dzina ake Amara. Amankonda mwana wake kwambiri Amarayo kantsikana banja labwinobwino zabwinobwino. Kenako ndi pamene chani amankonda mwana wawo bwinobwino. Kenako mpamene zinapezeka kuti ndani Sania atasowa ankolo ake anamba kuyang'ana. Last time anayankhulana naye akuti inali pa 8 July 2021 koma anangoyankhulana naye mwamwayi chifukwa nthawi zonse foni yake imapezeka kuti ndiyozima. Ndi anthu amadabwa kuti kodi foni yake ndiyozima bwanji. Ndi adafufuza ulendo wina anapezeka kuti akuti apongozi ake amuna anammenya kwambiri Saina uja mpaka ananyamuka kuti akanene ku polisi koma anthu anamuletsa kuti mukanena bwanji polisi ndi apongozi anu ndi kubanja kumene kubapirirani khalani. Ndi anabwerera kukakhala. Anthu samazoti anammenya ifa chani koma anayamba kuoneka osasangalala koma anthu samazoti kuti Saina akusangalala ifa chani. Samanena ayi chenicheni chomwe chimachitika. Ndi apolisi anamutani anamufusa Asif kunena kuti Asif mkazi wako anapita kuti chifana ngasi ankolo abwera kunena kuti nisi wawo anasowa koma sumuna watani sumuna wauze iyo ujankunena kuti asana sowe anatani anandisiya anachoka. Analemba kalata kunena kuti sakundifuna wapeza mamuna wina anamusiya mwana ndikutani ndikundichokera. Ndafuza kuti ndi bwanji sumuna auza abale yake ali sina ntchito yathu kuti auza abale yake mesa ndi abale ayeyo feti maona ngati akuziwa komwe wapita. Ndalamfuza kuti muli ndi umboni wanji onena kuti anakusiyani. Ndi anatulusaso kalata yomwe icho anasiya kalata iyi kuna kuti wandisiya banja lata. Apolisi anaitenga kalata icho rokhe chabwino komanso ananena kuti tufuna titenge DNA test. DNA ya mwanayo tufuna tiyeze ngati kuti ali ndi ubale ali pa ubale ndi thupi lija analipeza lija linali msutukesi lija. Ndi anatenga DNA ya Asifio nkutenganso DNA ya mwana ndikukayeza. Atakayeza anapeza kuti ndi match kuna kuti thupi lopanda mutu analipeza lija inali thupi la Sania. Apolisi nkumati sono inu munena kuti munthu anathawa andiye tikupeza thupi lake muchani musudgesi bwanji simunauza abale ake kuti munthu anachoka. Ndipo amene kuti ife panaibe ife kuti tinenere mesa watithawa wapeza mamuna wina anati okay chabwino bwesani kalata mukunenayo. Ndi anatenga kalata iyi cha polisi. Ndi anapita ma experts ma handwriting experts anaichita examine kalata iyi anapeza kuti handwriting sinali ya Saina amene analemba kalata iyi inali handwriting ndende ya Asif mamuna wake uja. Ndi anamtenga Asif uja anammanga kuti wani munanama kunena kuti anthu kuti munthu wathawa ndi chibwezi apa wapezeka atadulidwa mutu komanso mwalemba kalata yabodza munasamuka kumene munali osauza abale ake ngati anakusiyirani mwana bwanji osauza nena kuti mwana ali kuno munthu wanu anathawa. Ndi apolisi ananena kuti nkhani sitikuitani sitikuyisiya. Anamtengano kayamba kunchita question Asif uja adamba mfusa sezinatenge nthawi kenako anavomera chilungamo tokhe chabwino ine munthu ina ndani ndinamupha. Anamupha tsiku loti linali pa Idi. Ndi apolisi ananena kuti sizingatheke kuti unapanga wekha chifukwa chona kuti amakhala ngati family ndi azibale ake Asifio. Anthu anasamuka bwanji onse fachana azibale ake Asifio sanapangepo kalikonse kuti kodi amayi ake amala apita kuti. Ndi anati kalipo plasiso ka history kuti amenyedwa ndi apongozi ake kaji anamfusisisa iye uchano pamene anatana ananena kuti yayi anandithandiza ndi abambo anga ndi mchimwene wanga ndi mlamu wanga
onse anabwera ku nyumba, tinamugwira Saina ucha ndikumunyikiza m'madzi m'bathtub kuti amire koma samamira. Nde tinamukika pa khosi mpaka na anafa, koma kuti tionesezero afadi ndinayamba kumudula khosi, koma ndinakanika kumaliza ndinakomoka ndi abambo anga anamalizisa. Ndadzidzimuka atamudula mutu, tinali tukambirana kuti tingatani kuti munthu uyu asampezenso, asampanga identify. Nde naona kuti kuli bwino timmete mutu, ndanamusheva mutu ose kunchosa tsitsi kuti munthu akazapeza mutu wasasaziwe kuti ngwadani. Komanso Saina anali ndi mole ngati kachibolingo pa mulomo, pamwamba pa mulomopo. Ndanati ichi chinchonena kuti munthu akozompanga nacho identify, anazulapo mole inalipoyo. Basi anatenga mutuwo kukulunga kuika mbagi ndikupita kuthengo kwina nkukatayira kumeneko. Thupiro poganiza kuti chitani nalo analika msuitcase ndikupita mbali inaso kwina kunena kuti zinthu ziwiri zisazapezeke pamodzi kuti munthu asazachidwe identify. Ndikamutayira kutiko kufupi ndi mtsinje kungati kumkhwala nkwantayira mmene momwe. Ndezinangochitika kuti after masiku angapo madzi anamutenga ndikupita naye nkukatani kukamafunde nkukamponya pa beach, anthu nkuyipeza suitcase icha. Koma iwo anali comfortable kuti satani sampanga identify. Komano kuopa kuti poti chiwembucho chachitikira nyumba magazi chani, anasamuka nkupita wina nkupeza kuti anthu akhala mpaka na kutha miyezi 14 opanda wina aliyense ozindikira. Kufikira nthawi yomwe nkolo ake anayamba kunena kuti iyayi mwana wanga sezingatheke kunena kuti angakhale nthawi yonseyi osandichita contact. Ndamulera wakula wakakwatiwa ali mwana olatasiyana ndi mamunayo nkupeza mamuna wina, iye ndife chibale sichinathe. Pamene nkolo anayamba kuchita follow up nkuyamba kupita konko kulondola mpaka nakupeza kuti chani munthu anadulidwa mutu. Ndi nkhani yake inali choncho. Komano chomwe chinatsala chomwe chimavuta mvesesa nchonera kuti anampheranji. Ndatafunsisisa kuti sono mampha chifukwa chani wala kwa chani. Pamene amanena kuti iyayi Asifi ndi abale ake anagwirizana kunena kuti Asifi akazabereka mwana azaperekedwe kwa mchemwali wake, chifukwa kuti mchemwali wake anali osabereka ndi amafunisisa mwana. Ndi banja lawo lonse mtundu wawo unagwirizana kuti okay, tingodikirira Asifi akazakwatira nkubereka mwana, tizatenga mwanayo tizampasa ndani mchemwali wakeyo, azakhala mwana wa mchemwali wake. Iye azapitiriza azabereka ana ena ndi mkaziyo fine. Koma unali mgwirizano wa mtundu wawo. Ndi pamene Asifi amazakwatira Saina ucha ndikumbweresa pa khomo khala naye atabereka, anamudikirira sana muzi chilichonse fikira ali ndi mimba kenako anabereka mwana. Nkumamuza kuti mbanja limwathu munono tinagwirizana kuti ukazabereka mwana akhala kwa ndani kwa mchemwali wake wa Asifi. Saina nkumanena kuti mwana wina akhala bwanji wa munthu wina. Ndati anakana kuti sizingatheke. Atanamuza kuti iyayi ubereka ana ena, anati tilibe kanthu lontabereka ana ambirimbiri ndi anga, sindikutenga mwana wanga kumpasa munthu wina. Ngati iye afunisisa mwana akapange adopt. Ndi akuti zimenezo anayamba kukangana konse kunali mtundu fika poti apongo zake kummenya. Nkhani yake inali imene kuti bweretsa mwana wakoyo akhale mwana wa mlamu wako. Ndi amakana kuti ayi. Ndi faira anakanitsitsa, koma unali mgwirizano wa mtundu wawo. Anaona kuti kuli bwino tithane ndi munthu amene yuyu amene akukanayo, ife tipitize zomwe tinagwirizana. Ndi pasiku mwana amuphalo anamtenga mwana ucha kuti mwana apite akacheze. Ndi nthawi ya Eid ma celebrations anti ake akuti akacheze naye, anamtenga kukampereka kwa ndani kwa anti akeyo amala ucha kuti akacheze. Koma kunali kumpereka kwa ndithu kuti basi mwana itampereka ndi wako mene tinagwirizanirana. Kenako nkubwerera kuzamupha uyu kuti asachite makani ndikukantaya amene anantayira. Zifukwa zake zodabwisa kunena kuti mtundu wa anthu ungakhale pansi ndikukambirana ndikugwirizana zinthu zoopsa ngati zimenezo, zopanda sensi ngati zimenezo. Koma ndi zimene anapanga. Ndi gulu lonselo analikokolola, anawamanga mu 2022. Koma kufikira pano sanalandire chigamulo, akadali mprison akudikirira chigamulo. Imeneyo ndi nkhani yomvetsa chisoni ya Sania Shaik. Zikomo kwambiri.